Habri bo kurason ku bo friendsnan i e promé friend ta Dios. E tabata un deseo ku mi tabatin ora mi a bira malo. Gegeven moment mi tabata bisa ay mara ku Aruba por tin un luga manera mi ta mi a yega bai Hulanda i wak kon tin hendenan ku ta malu nan por biba nan so tòg pasobra tin hende pa bin wak pa nan. Djis mi no tabata sa e nòmber hospice pasobra mi ta papiando di añosnan atras ku mi a yega bai Hulanda. Anto mi a haña esei asina bon pasobra e hendenan tabata sinti nan asina safe. Anto ora ami a yega asina leu i mi ta biba mi so, en realidat hopi aña mi a biba mi so i el a bai bon, mi a pasa den hopi kosnan ku dòkter en zo, pero mi a make pasobra bo ta mas yong i bo ta durf aan, pero esaki ta algu ku a bin aserka ku bo por bring'el, e solamente abo ku Dios. Anto tin momentonan ku e ta bira asina difísil parti anochi òf ora bo bishitanan ta bai outomátikamente bo ta bai bira fasioso, down. Anto e ora mi ta tin deseo di un lugá i mi tabata sa. Tin un amiga di mi a kuminsá bisa mi di dje. Ma asta rabia ku Nelia pasobra m'a tende e bèrdat di hòspis, pasobra nan ta ta bisa ku si ta ora ku e hendenan ta den nan final na hòspital, e ora nan ta manda nan hòspis. Anto e ora e mas zundr'é, ainda m'a bolbe yam'é na telefòn, bolbe lag'é sa ku mi no a gusta e parti ei. Despues tin mi mi ta na den man di Edmond Harms pa een of andere, ya, ku nan ta bin, si. Anto un di nan tambe e ta funshoná manera un psikoloog. Anto ora ku mi a kuminsá e ta sinti e preshon di mi, no, ku mi ta sinti e eenzaamheid, e depression, ku e kosnan ei, anto el a bisa mi, pero tin hospice el a suman asina. Mi di, oh, esaki ta di dos hende. Anto mi a bisa, mi no sa, mi no sa. Mi a keda asina. Despues mas dia ta pasa, mas pasobra mi tabata haña hopi ayudo di mi friendsnan. Esei mi ke bisa Aruba y mundo henter, try semper for keep friends. Pasobra bon friendsnan y ta semper nan tei. Na pa momentonan asina e ora bo ta wak kon nan tei pa tapa bo. Pero tambe nan tei si, pero nan tin nan bida. Nan tin nan bida, nan tin nan yunan, nan tin nan trabou, nan tin trabounan importante ku despues di trabou ainda nan ta bezig. Nan por tei pa bo konstá, nan deseo ta grandi, pero nan no por yuda bo manera nan kier. Anto tur e kosnan a kuminsá pisa riba mi, mi a kuminsá pensa, el a kuminsá bira di mas. E ora yega un momento ku mi a yama mi amiga un dia ku e no ta kustumá di bin. Mi a habri mi kurason kuné, mi a bis'el, Bo sa, mi ta kere awor si mi ke bai chèk ku hòspis, pero mi ke hasi mi preguntanan promé. Abo sa kon mi por yega einan? Anto e ora el a bisa mi, Ami a traha ku señora Matsi na Wit Gele Kruis. Anto e ora ei mi a bis'é, I bo tin su telefon? E di, Mi ke sa mi tin'é. I tabata anochi. E ora mi di, Bo ta kere bo por yam'é? Pasobra ami, ora mi tuma un desishon, mi ke logr'é e momento ei. Anto e bèrdat nos a haña Matsi na telefon. E ora el a papia ku mi, ya naturalmente mi emoshonnan a sali. Anto el a bisa mi, Bin, e tabata riba un djaranson, el a bisa mi, Bin djasabra den dia na e kas i ku nos por papia. Bèrdat mi a bini kinan, nos a bin, ami ku e amiga, di ora mi a drenta paden, mi no ta gaña, di ora mi a drenta paden mi a sinti un pas, un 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 energia asina positivo, nos a bai sinta pafó, nos a kuminsá papia, mi di pero e lugá aki no ta pa ora. Hende ta serka serka di muri, bo ta kere ami lo por kom in aanmerking, mi sa mi situashon pasobra mi dòkternan a papia ku mi, pero mi no sa si mi mag ta kinan. El a bisa mi si, ora el a bisa mi si, mi di wow, mi ta bai pens'é. Pero ya caba pa mi manera ta casi un si. El a mustra mi tur e kambernan. Ta tin un kamber ta tin un huesped ke no por a mustra mi. E di e kamber ta un tiki apart, e tin kiko apart. Mi di ah ok. Dus despues mi a bai mi cas cu e pensamento riba caminda mi mi ke sa mi ta tin mi amiga su cabes grandi di bis'é mi ke sa kinan ta leuk e ta sweet e di si mi tambe a sinti e pas akinan. Dus e ora ei geef moment i ami un hende mi mi kier mi kier. Dus e ora ei mi a yama Matsi, Matsi por bisa kuantu biaha mi tabata yam'é i mi a apresiá esei pasobra e tabatin pasenshi. Bo sa kiko men bo ta liber anto kada bes un huesped ke papia ha anto e ta semper kla pa kontestá mi. Bo sa kua tabata e momento mas lihé ku mi a tuma? Ora el a bisa mi mi tabatin mag di bin ku mi kama akinan, mi eigen bed. Mi di oké ta bon. Mi ta aseptá. Anto asina e di oké, bo ta aseptá, nos ta bai traha riba dje. Pero mester traha via bo huisarts, via bo onkoloog, tur esei. Mi di ai, mara mi por logra. Anto mi mi onkoloog tambe mi mester hasi afsprak pa mi haña kontak kuné. Mi haña kontak ku mi onkoloog, anto e ora el a bisa mi si. El a bisa mi si ku mi ta un pashènt pa akinan. Pasobra nan mester por, bo mester ta un pashènt pa aki si, si no bo no por bin. Anto e dia ei ya tur kos a bai rápido, pasobra mi tabatin un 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 crew, bo ta bisa friend crew, tur tur kos. Kasá di friend ku pikòp, otro ku asina tur kos tur kos ku mi tabatin den mi kas a bai. Mi a laga. Ora bo tuma e desishon aki, bo tin ku laga tur kos atras. Pasobra mi tabata sa i mi a sinti ku mi ta bai ta bon, ku e hendenan ki ta bai ta amabel, ta lif, pero kòrda semper nos tur ta hende, nos tur por faya, nos por tin un tiki misunderstanding ku nos por papia di dje, pasobra mas si di tur kos ku abo sinti ku bo no ta haña, bo ta sinti bo kómodo. Kora abo ta e reina. Abo tin ku papia daarover, nos tur ta papia. I si unda ta abo ta faya, ami mes ta bin papia ku bo. Pero danki Dios te awe no a bin papia ku mi, ke mi mi ta bon, mi ta bai bon i mi por a hari hopi biaha. Tin biaha mi ta yora, mi ke pidi e hendenan. No bi e hendenan pafó ku ta den un situashon haña un notisia asina, pasobra en bèrdat fe ora bo haña e notisia ei bo ta sufri. Pero purba di habri bo kurason ku bo frèndsnan i e promé frènd ta Dios. I si bo haña hende ku ta ora ku bo, bo por ora ku nan, papia, nan ta yuda bo ku orashon. Mi tin mi friendnan ku ta yama mi tur dia, nan no ta laga mi keto, nan ke sa kon mi ta. Tin un meneer e ta manda mi ruman homber, mi por menshoná su nomber waki, esei no ta na mi e chèns mesora e ke sa si mi ta oké. I bo ta sinti bo bon, bo hendenan t'ei. Anto pa mi e ta importante, famia tambe ta importante. Anto mi ta sinti mi akinan, mi ta sinti mi hopi bon. Manera ora bo tin doló den anochi, bo yama, tin hende ta bin duna bo un man, bo ta haña bo remedi pa doló, nan ta keda un rato, wak si e doló ta verzacht. P'esei mi ke pidi, no keda sufri bo so den kas. No wòri kiko e world efo ta bisa di bo, Ah, el a bira malo. Ah, e reina a bira malo. Ami ora mi a bira malo, ami tabatin kabei basta yen, largo, pero mi a kita tur kos ku ta stroba mi. Dus mi a laga kòrta mi kabei asina, pasobra no tabata asina. Mi di kon ke keda, le keda. Pero mi tin un amiga, e ta dominicana, Belkis, e sa kòrta kabei bon, el a kòrt'é pa mi. Un kos si, mi lipstick mester ta ei. No kita mi lipstick for mi. Ke por yega e dia por yega, pero wak pa nan pone mi lipstick. I asina friends ta yuda. Mi tin friendnan spiritual ku ta resa speshal pa mi. Mi ta yam'é manera mi mama, mi tin rumannan. Asina ta mi t'ei. Bo tin, mi tin hopi hende rònt di mi. Esei ta importante ku ta na bo forsa. Bo mester tin hende rònt di mi, rònt di bo. Bo por haña hende tambe ku asina nan tende tur tempu bo no ta importante. Nan ta laga bo un banda. Pero asina ku nan tende bo ta den un hospice, pasobra nan a hinka den nan kabes ku bo ta bai muri mesora, anto e ora nan ta kore bin buska drechi. Pero e ora pa mi esei no ta e amor, pasobra e amor mester ta ei semper, semper e mester ta ei. I mi ta pidi pasobra mi área èkstra mi ke pidi spesial pa e mucha yònnan. Si boso ta sinti mal o stress, no laga e domina boso, please, pasobra ami a stima mucha. Mi a traha 22 aña riba kinderafdeling, despues mi a traha na un crèche tambe. Semper mi ta stima mucha. Mi no tin yu, pero mi ta stima mucha. Mi ke pidi pa nan, please, si nan tin algo papia, papia ku un hende, durf e an. I e hende ku skucha nan tambe, mi ke pidi nan, please, Tene pa boso, a boso buska konseho duna nan. No, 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 blief? Sí, no, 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 no bai papia, laga nan ke haña un hende pa nan por konfia. Pasobra hopi biaha ora nan no haña, mi ta desvia un rato di hospice, no, ora ku nan haña un hende ku nan por papia kuné, e por bai bon pa nan, nan por sigui padilanti ku e kos ku nan tabata wak asina muilik ayer anochi, e kos ku nan a yora p'e asina tantu ayer anochi, e kontesta ku e persona a duna nan e dia siguiente i ku nan por konfia e señora a kita nan bisa pero pakiko mi a yora asina tantu si e ta algu simpel. Entonces esei mi ke pidi, esei ta un parti mi ke pidi i tambe ku hospice pa mi ta un lugar hopi special i tambe pa pidi nos gobierno si e por pone un tiki atencion na hospice tambe, si nan por duna un tiki man na hospice paso hospice mester di dje di berdad i e hendenan ku a organisa ku a bin ku e idea di hospice mi a hañ'e hopi bunita paso Kòrsou tin tres Kòrsou tin tres i kanser awendia a bin pa un i tur di yòn te bieu pasobra e dòkter ku a atendé mi na Insam e dòkter venezolano el a bisa mi pakiko bo ta kere pa haña kanser mi a bis'é anke bo sa mi ta tin un slight idea pasobra mi mes ta nurse mi a hasi keto mi di mi di kuné mi no sa el a drei el a bisa mi bo sa ku ami tambe por haña kanser. Nos tur por haña kanser, pasobra e ta den nos sistema. Ta yega un momento ku e ta bai den e zin di médikos, e ta woeker. Anto e por sali unda ku ta, na momento ku ta. Tin biaha ora nos a kere ku nos a kura di dje, e ta ripití otro kaminda, pasobra ta esei e ta e kanser. Nos ta papia hopi di covid, tur kos ta covid awendia. Pero hopi hende a lubida kanser. Kanser ta e konstantemente i fe ora bo hañ'é, kere mi. Maske ku bo ta mustra bon, maske bo ta bunita, maske bo tin bo lipstick kòrá, pero bo tin bo momento di sufrimentu, bo doló. I bo tin bo hende pa papia kuné tambe kinan. Mi sa pasa hopi prèt. E dia ku nan haña mi manera ketu, tin un grupito ta bisa mi, Pero Irene, Anos no konosé bo asina. Kiko pasa? Ai, mi no sa. Pero despues di rato e simpel pregunta ei a cheer mi up. Mi ta kla, mi ta bin kiden, mi por pone nan hari. Mi por bali un tiki na e style ku mi por bali awo un rato. Sí, i mi a keda kontento pasobra mi por a bèl. Mi mes a bèl speed pasobra mi a tende ku nan hasi tres aña. Mi ta bisa e koki tin ku bai mas leu. Pasobra loke mi a sinti, mi ke pa otro hende tambe sinti. Pa nan stòp i stòp di pensa asina ku ta muri bo ta bai muri. No, esaki ta e otro kaminda ku Dios a pone, e hospice ta un otro kaminda ku Dios a pone pa bo pasa kontento, pa nan guia bo. Pasobra ami a haña asta un un verpleegkunde psikiatri. Ku ta ku mi huisarts a manda pa bin papia ku mi un be den kada dos siman òf ta un be. Ta yuda hopi, pasobra e sa hopi. P'esei el a studia. Kada hende hasi nan opleiding, nan tin si, juist, ku nan por papia ku bo. Asina ta Aruba, mi ta pidi boso wak hospice. I si esaki yena, Aruba yuda pa bin mas hospice. Pasobra ta hopi hende ku kanser tin. Na kas bèrdat bo por kuid'é, pero bo tin sufisiente tempu pa dun'é tur e amor? Ta bo si e mes ke keda su kas. Pasobra ami tabata un ku a bisa, Dios libra, ami ke muri den e kamber aki, ami ke muri na mi kas. Pero despues e no a bai. Despues tur e sentimentu ei a kita ora ku e e e depressie ta ora e depressie ta drenta bo no sa mes. Ta un otro hende ta ripar'é. Anto si bo skucha e otro hende ku bisa bo e ora bo ta wòrdu yuda. Pero si bo no ta skuch'é bo no ta wòrdu yuda. Bo ta sigui bai mas abou i bo ta e ora bo ta muri promé ku tempu. E ora bo ta muri por mei ku tempu i den bo kas bo so paso ba kai ba dal bo kabes podisé otro mañan e besiña ta mahina ai no mi wak i reina weh mi wak ke sali un rato pafó anto e ora ei nan ta haña sa p'esei mi ta bisa don't worry with the world trata di no worry kiko e hendenan negativo pasobra esei ta negativo. Ta papia di bo, abo bai p'e pa bo. Anto mi a haña asina hopi konseho di e parti ei, Irene wòri pa bo. Mi ta ta gusta wòri kiko nan a bisa, kiko nan ta pensa di mi, pero di ora mi a bin kinan i semper tin Dios, mi a kuminsá haña forsa. Mira Alda Hoftijzer, un señora asina bon den su orashonnan, su relashon ku Señor ta asina bon. Hopi di mi frensnan ku ta ku Señor, nan ta, e ta un di nan ku ta yuda mi tur anochi. E dia ku mi sinti ku mi ta lat, mi tin miedu pa e keda sin resa ku mi, pero despues mi ta bisa, no, mi mes por, si akaso e pasa. Bo komprendé? I, oke, mi ta masha kontento di por a papia ku boso.